Om Swastiastu. Semeton pamiarsa, sané mangkin titiang pacang ngaturang tembang pupuh ginanti sané ngeninin kawéntenan indik virus corona. Sakéwanten sadurung punika, sampunang lali like lan subscribe ring channel titiang puniki. Suksma. Né mangkin titiang manganggur. Oh, inggih. Atur uningayang titiang sané mangkin, manut sakadi daging caritané puniki, sané ngeninin ring kawéntenan déwék titiang ené mangkin nénten madué karya alias nganggur. Ulian virus corona mamurti. Sané ngawinang asapunika boya ja sios wantah sangkaning ipun i virus corona, iriki ring jagaté sané mangkin sedek ipun mamurti. Nggih. Yén pidan lakar matilang. Wih. Yén wilangin titiang menawi té sampun rangkung ring tigang sasih kawéntenanipun i virus corona, yén pidan kadanipun pacang budal. Sawai-wai tiang mangastiti. Sadina-dina rahina wengi, titiang nénten surut-surut mangastiti bakti, ngastitiang déwék. Nyalanin titah pamréntah. Punika ngamarginin saparipolah daging piteket-piteket lan piwarah-warah saking dané Bapak Pamréntah, mangda ugi punika iraga ngamarginin sané mawasta protokol kesehatan. Covid 19 gelis ja mawali. Wah, jero, jero Mister Covid-19. Nawegang gelisin jeroné budal mawali mrika ka genah jeroné. Mangda sida raris jagat titiangé nemu rahayu. Om Santi, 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 Om.